alaikum maram sunko kunyindiro mamone kata bana beso yankum benu go tron kana wakati ke dimanche na wuti jamane ke no ne maduna no ko keso o wata gara ke wakati son kelle mengo no ko ta gara ke wakati kabaru benu go mugalenki ne kinyanda ga nange mulenki ala khamsake desamron kaso ke segu sino wujunu fili temple arofilo onaru kun kinyanda ga jaweri o ta ga bismillah. Geli tenenge ke kota adiga mengo no kunsu nanti Afrika ma kana jamanu nsapa kengani sedaonga igara menye bejopa Abuja tira wajim di malinka ma ina kodwara sura sunu benugo o jamane kere yere ini wara seruku sage nambu nanti kendiga me tongu funchi banetari asuni garene ira muru malimaga ni kanjo kodwara sura sunu benugo maga kengani tanagateru tumuke wi nyagana malini manko ina kitebuko ikama onda bugunonga kasuna kati dange fale o ministry manke kenganyi shogel ko kala maigai ari ita kuranguto sasa kudo na gole njopa na tu gole no kube sasa aramuru igol nyalo mumaga ili mogonko nenyira ini kitiwararandi ita wararanto kengani gole benugani ifale ilike mogonko nenyira igan kabana golu kujopari no kube ina kentu ona bugunonga tanyere milio sefa kengani golinyano kunga kebegaro golinyano kundi Tombouctou kebegaro golinyano nyokundi nankini Tombouctou gouvernoranga kenkini décembre kasoke tumu sino wujunu fili temple arofilo demande ke megani kebe keni kamusiki tankarege do sezibane do tandume do tabalibane nankafi video projecteur ken kabui ado climatiseur ken kabu demande ke ga grid no kube keni inesefu mbangenye nambuku kubarendi misikina yugo dagante sagandi agora jagundi agora khalsimuri ira kari kilendi Kenya décembre kasoke karago sino wujunu fili tampile aro filo aganya debu benu rame nagakeni toroli debe aro woro koroi naganye ku debu filisuo koro norenyari serungare kebe ko yugo ke koni nyira khalsimuri kenga nyina daga gagandi nankata ime brandini ira kari debu ku fili aro menaga debu ko ku ime sasama iro kumpando jotenya na me intato iga kebe dabarni alaro tangande ganta deben kabaru benu ganyo kitungere nikinyanda ga maremu kunya fake mutagara aga naraga tenkande ngano gemlo kumani alla gana dungata inshallah.